happy, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay, magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmu extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Maabig, maabig, magayagan kabuasan ed balang sinansakey a pinablin dumerengel na sayan programan Orly in the Morning. Good morning! Kantabay tayo ed technical side, si Richard Olanday. Say amigo yo, your one and Orly in the Morning. So nakaiba yo ed sayan programad pangiparungtal na saray manonaan iran impormasyon na balita, aray kontrobersyal tan sensational iran issues, ya itdan tayo na malaknaban iran komentaryos, pakaasolan na aral, aliwan panderal. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma adda kayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw, iti Miyerkules, Septiembre a 3. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Pakiayos mo nga ito, Ka Richard. Hindi, ano eh, agto ombaleg, aga na-expand yay video. Palakihin mo lang ng konti, Ka Edwin, para makuha natin yung mga mabasa natin yung mga nagre-react, nagcha-chat sa ating programa. Aray manonaan iran impormasyon, balita. Kulang pa ito. Ayan. Siyempre, ag ni manonda, atateng, agagi mi, rayay nagagawan investigation ed satay flood control projects. Ni-raid da la so abung nen Discaya. Araramay imported iran luluganan to nia. Abalang met la mo, inyaamot da met la. Lapud satan, pinabli mi ran dumerengel ya inkagawa, ta siyempre, wadtan la may pangipaway to na saray ebidinsia kontra ed sikato nia, incriminating evidence against ed saray Discaya, atateng, agagi mi ra. Lapud sayay nagagawa ya ongoing scandal tan allegations ya akapibiangan na saray sanasawan Discaya, say kumpanya da ra nia et wala lay immediate termination na amin ya active government contracts ya akapalooban da ra nia. Tan ilaloan ya na-blacklist la ra ya ed pibiang na saray official contractor ed amin ya government projects, any future government projects. Wadtan so cancellation na samay multi-billion na piso flood control initiatives ya ni-award la ed saray construction na company to nia. Aya kono et ya aksyon et sikato ya so mangirepresenta na samay decisive move na saray otoridad to uphold transparency, restore public trust, and enforce accountability. Lautlad saratay pikabiangan na public works and infrastructure projects or programs. Piano naipasiguro ya saraman labat lay qualified, reputable, and ethical contractors et naitiwala iraratan so proyekto ya pupundoan na saray ombaley ed panamegley na panagbayar ed buis. Aya et pinmaway iraratan ya iskandal, atateng, agagi mi ra, nen impeature da so sanasawan Discaya ed ginawan interview na saray beteranon managpalapag ya si Julius Babao ya taga diad siudad na Dagupan, tan si Corina Sanchez ya nan-viral itan ed social media. Ed satan ya agawan interview et impalapag, impasirayew na saray sanasawan Discaya so kayamanan da nia, aray extravagant lifestyle. Akapila la tan so koleksyon na saray marakel iran imported luxury cars, high-end properties tan arum ni ra ya lavish positions. Aya kanda et singa i-highlight da man so feature story da ya From Rags to Riches, atateng agagi mi ra. Gabay da singa say purpose da komon ditan et singa na-inspire iray totoo, lautlad saray kapara tayo ran mairap bilay. Ya araya et wala so ontan lan parungtal na ontan lan karakel na saray kayamanan no panon da ya akamal iraratan odino nala iraratan ya abitla ran kayamanan. In-highlights da iman so success story da. In-display ya amin iraratan so abitlan na kayamanan ya sikato ya so angiter na outrage so pasnok ed saray ombaley diad publiko ya kuikuestionan da la natan itan no panon ya nala na sarayan sanasawan contractors so ontan ira ya multi-billion piso government projects. Kasagsagan na sayay ompapaway iran kontrobersiya ed pakakadelap na intiron Metro Manila tan pigaran probinsia ed bansa tayon Pilipinas. Lapud satan, ed sikato tan so lamot na say nagagawan imbestigasyon natan ed Senado. Ya dakel la ran kangaranan na saray kabiangan na direktor, district engineers na Department of Public Works and Highways ya araya et iimbestigaan met la ed sarayan kaplesan tan pinanre-resign la ra. Pinan-submit ira na satay courtesy resignation while they are conducting investigation. No antoy pagmaliwan to ya, lalango la, atateng, agagi mi ra, ta ni, ikokonekta da la lamet irarayan issue ed saray Duterte nitan. Ha? Ikokonekta da lamet irarayan issue ed saray Duterte. Oh, walay tetepeten dad siak diay. Say kuanen amigo Joey Daroy, wala met iray konsehal ya kontraktor ed Dagupan. Kabat mo ra, idol, kuan. Ay, kabat ko ra, ni amay proyekto ya wala may sakey a kagawad, walay sakey a kagawad ditan ed Mayombo ya tatawagen to so imano na samay ibabagan kontraktor ya konsehal, amigon Joey. Di ba? Ya ipagawa la man kono, gawaen da man so karsada da, ya abayag da lan problema. Kanyan lanti marakep itan si ipapalapag nen Konselor Dada Manawis Rina Makalanda ya nakaukolan et manimbistiga or i-file la ra so kaso ed sararatay erring contractors, ararayay substandard projects, tan pinaulyanan da la ran proyekto da, o ag da sinumpal iran proyekto da ya ginagawa diad siudad tayon Dagupan. Ibasa tayo naani iman so abitlan na sulat nen Councilor Dada Makalanda. Dada Manawis Rina Makalanda. Ta wala met lanti iman so ipapalapag, resolution nen Attorney Joey Nito Tamayo, ya ta itdan na ontan lan otoridad so City Legal Officer, ya sikato so mangidaulo na mangi-file na kaso ed sararatan ya abitla ran erring contractors Gabay tayo tan, suportaan tayo tan ya kurang. Ta pian nanengneng la no siopa ra rayan contractors ya public official ya mangaala na kontrata ed gobyerno. Walay tinmawag ed siak karuman ditan ed Barangay Pugaro ya say kuanda, "Itawag yo pay imano, Sir Orly, ta ni ayay karsada mi dia ed Pugaro, kaloob mo labat ed Pugaro, di ba, mismo ed boundary ditan ed Buer, Sitio Buer. Kaloob mo labat lad tan," kuanda, "amay karsada da et dilapidated la tan so abitlan karsada. Ya araya aliwa labat lan pinmaway so scaling to, lubak-lubak la, nanabot-abot la, ya aganggano ni tan," kuanda, "ya abitlan proyekto." Nako. Tan amay apirdi ya kuartan ginawan proyekto ya evacuation center. Ta diad sarayan kaplesan, wala met so gagawaen da ya seawall ditan ed Barangay Pugaro. Balibali tan kasi ya barangay, ya potensial tan ya magmaliw a tourist spot itan, basta nalinisan da labat, no malinis labat ditan komun ya barangay, ya agarad tan mambabantak na say basura da ed dayat, tan agara komun mangitatabugis na dutak na too ditan ed dayat. Potensial tan, atati, agagi mi ra, magmaliw ya tourist spot itan no na-develop ya usto tan so Barangay Pugaro. Kalmado so danum ditan. Balibali. Taloen toy Tondaligan tan no na-develop so abitla ya barangay. Pero kaloob mo, kaloob mo, ha, ta binmaley, eh. Binmaley so boundary to tan, binmaley kaloob mo la Dagupan, dia la ed Pugaro. Nanengneng yo la ra ramay karkarsada to ditan. Dilapidated ira ratan ya abitla ran karsada. Aderal-deral la. Aliwa labat ya scaling. Talagan anggapo la ingen, atabunan la na buer. Masyadon matabang so timplada na saramay siminto. Kanyan marakep itan ya panawagan nen Councilor Joey Nito Tamayo, ya itdan na pakapanyari so City Legal Officer, ya sikato ya so mangi-file na kaso kontrad saratan ya erring contractors ya nanggawa ray project diad siudad na Dagupan ya araya substandard. Atan met so itatawag imano nen Councilor Dadarina Macalanda. Ipatuloy tayo tan ya singbaten ya issue, ta ni kapaway ko labat ed abung, kapaway ko labat ed abung, anengneng ko lamet ira ramay boarding, aray boarders. Ta mayamay so boarders ditan ya manoorong ed PINMA, ya yupang PINMA, ya araya manyayakyak ira. Kasian ko ra kalamor. Aramay arum et akakatsinilas, kabkabwasan, ambetebetel. Manyayakyak la ra ed danum, pinabli mi ran dumerengel. Aramay arum, akasolong na buta, kanyan say kuanko, wadya ak la mod Batanes Island. Akin, antoy makasengeg? Kasi high tide la lamet. High tide. Pinmaway itan ya ed oras na alas 5:07. Medyo onaatagey ni ed sarayan kaplesan. Onaatagey ni ta ni diad Rizal, diad Rizal Street, et nanenengneng mo singa walay fountain ya onsusubol so danum, atatoy agagi mi ra. O, nengneng yo tan, ha, mayamaya klase lan road elevation na projects, pero danum tinin sinsia ed siudad tayon Dagupan, aray kabiangan na low-lying areas. Dakel ni, kuanda, so ag ni asumpal iran flood control projects. No tumbuken mo tan manlapud bunganga, kuanda, na satay Sinukalan Rivers paonla dia, Sinukalan River paonla dia ed Pantal Calmay River and other river tributaries. Dakel ni, kuanda, so ag ni asumpal ya flood control project, kanyan onlilipwa ni iraratay danum. Walay a-picture ko eh. Walay a-picture ko ya may plano to tan, pero agko met lanti natalusan no anto rarayay ibabaga to dia, ta aliwa ti met lanti ya inhinyero, atateng, agagi mi ra, naani, ta no naipabasak iraratan ed saramay amigo tayon engineers. Wala ra may kinda eh. Legend to ya, no? Orange, yellow, medyo kulay pink, blue, green, wadtan iraraya, walay kantidad da, 20A0050, 102,595,913.44. 23A00281, 106,150,000 pesos. Pangasinan Second District Office, 24A00324, 96,500,000. 22A00305, 69,299,993.18. Wala ri ray ongoing, 25A00042, ongoing, 145,593,710. No iner irarayan areas, agko anta met lanti ta inter da labat ed siak iraraya so abit la ran mapa. Ata manlapud tan ed Bukana ya anggaman ompaway tan ed Pantal and Calmay River. Atan so gawaen dan river dike, river protection, tan flood mitigation projects. Amay-amay, si papasabi dan mga problema. Wala lamet dia ay ed inkuanto dia ay, "Good morning, Idol. Wala lamet so naaksidente ed Bonuan Highway, asingger ed LTO. Dakel kasi so akapark ed road shoulder. Di ba bawal man ed highway? Tapos amay jeep ed arap na R1MC Annex, ginawa da lan terminal na jeep, blind spot so ompaway ya luluganan na pasyente." Nitan, asalik met itan. Ditan, kapaway mod tan ed Region 1 Annex. Agmo nanengneng so ondadalan iran luluganan, ta wadtan iray akaparada iran jeep tan bus ya manaalagar na sararatay pasahiros da mismo ed arapan na satay Annex Building o Region 1 Annex. Aliwa labat ditan. Anggano ditan ed arap na Region 1 ed Arellano, mayamay tan, atateng, agagi mi ra. Amay-amay, amay-amay so issue. Singa satan, ibabaga yo, matraffic. Akin kono ta maawang lay dalan, akin et matraffic. Say antak ya sakey ya sengegan to tan na pakaka-traffic tayo dia ed siudad na Dagupan, anggaman ontan maawa-awang la so dalan. Kasi both shoulder, right and left shoulder na abitlan karsada, amay-amay so akapark iran luluganan. Double parking ni. Wala ni ray sidewalk vendors, ambulant vendors. Katotay makasengeg no akin et masyadon matraffic diad siudad tayon Dagupan, lautlad saratay main thoroughfare. Aside ed satan, saray kabiangan na POSO personnel mansusugal ira ed opisina da mismo. Ay nako, viral la lamet iman. Viral la lamet iman ya impaway da, atati, agagi mi ra, ya say kabiangan na saray Public Order and Safety Office traffic enforcer et mansusugal ira, kabaleyan, legan ya heavy traffic dia ed siudad tayon Dagupan. Walay mangipapalapag, tetepeten to dia ay, "Idol, in Dagupan, let's wait and see how the SP will handle Considada's request and inquiry, manifestation, re status and direction of flood control projects initiated since 2016 onward." Kuanto ya, reaksyon dan tampol. May so mapalasapas iran reaksyon ed saray issues labat ya ipaparongtal tayo, introduction ni labat. Iraratan, atati, agagi mi ra, ya issue tayo, headlines tayo, et dakel la ra so mangiiter na saray reactions da. Mangire-report la ra no anto la ra tan so nagagawgawa. Ninyo tan, ha? Viral, kuanda, yay kabiangan na satay POSO ya mansusugal ed opisina da raraya, atateng, agagi mi ra. Oo. Kailangan kuno et ipatawag, kuanto diay, Idol, dapat din ipatawag ng Sangguniang Panglungsod through the Sangguniang Panglungsod Committee Chair on Public Order and Safety ang hepe ng POSO for his action or reaction at ano po ang disciplinary action na gagawin dito. Ha? Ano kaya ang aksyon na gagawin ng hepe ng POSO? Hindi lang yan. Ano ang aksyon na gagawin ni Mayor tungkol dito? Kasi sabi rito, mga POSO personnel ni Mayor Belen Fernandez nagsusugal sa opisina sa oras ng trabaho. Hindi na raw masikmura ang ginagawa nila sa loob ng opisina sa POSO. Sugal sa oras ng trabaho, pasimuno. Supaya kasi nakasalamin dito, na sobrang yabang, akala mo sa kanya ang opisina. Kuanto, walay picture da, atati, agagi mi ra. Natan, say kindia ay say question ditan ya sakey, wala so gabay ton ibaga, ya walay gabay ton ibaga ya walad tan ed dalem na POSO office so disgruntled la ed saray kakaiba to ya nanenengneng ton ontan ya nagagawa, ya despite ed traffic problem tayo, ya araya et sa aboten ka na sakey oras ya wadtan ed kalsada, lano na-experience yo, ta siak, na-experience ak, manlapu mismo kaleksab kod taytay na Tambak, petek na Centrum Hospital. Inorasan ko man, 5:04 na ngarem. Sinmabi ak ed abung, Barangay Pantal, 6:20 na labi. Oh, imagine mo tan, ya oras, ditan labat, Tambak to Pantal. Dati-rati, laen mo labat itan na 10 minutes, 5 to 10 minutes. Akasabi ka la ed abung, pero 1 hour ya masolok. Atati, agagi mi ra, onoran labat na daiset, heavy traffic la so nagagawgawa, pero wadtan ira balet, ha? Ya mansusugal iray personnel. Gabay ton ibaga, Walay kaiba da mismo lan lamang ditan ed dalem. Siopa sirin ey, so nanpicture ed satan ey? Siopay walad opisina na puso ya nanlitrato ed satan ey, nan-upload ed satan ya abitlan na picture da ey? O, sige pa sirin. Sige pa sirin, atateng agagi mi ra, so ontan la ya ken panawagan da tan. Pero say antak, talagan aksyonan met itan nen Attorney Aurora Valle. Ay, happy, happy birthday, manaya, attorney. Happy, happy birthday. Say City Legal Officer tayo. Ta no wala ra so narengel to ran issues ed programa tayo, atateng agagi mi ra, manchat-chat lan tampol itan. Baga to, "We will take action on that matter," kuanto. Tua met, ya talagan patatawag to ra. Iraratay wadtan iran irireklamo da ed sayay programa tayo. Pigara la ya kabiangan na Public Order and Safety Office enforcer so impatawag ton inimbestigaan ed satan. Walan ti lay 38 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan, panangipatuloy na programa tayon Orly in the Morning. Wadya ni pakabat manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmo extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Learn when to stop. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Learn when to stop. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen? Malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsian no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsia yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, 2 linggo, mabuti na ang ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung ano ko, yung hilo ko at saka yung ano sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. What's the magic? Huwag mag-panic dahil may Hulog Uneasy, strong at mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! DWIZ. Orly in the Morning. 45 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Tuloy so programa tayon Orly in the Morning. O, say kuanda la ingen, aliwa la konon POSO Office, no againgen POGO Office, Public Order and Gambling Office, kuanda la. Aliwa la. See? Mayamay la so reaksyon sa lapud nan-viral itan ya litrato na saray kabiangan na traffic enforcer ya walad opisina da mismod POSO ya mansusugal. Kanyan amay POSO agda la tawagen ya Public Order and Safety Office. No againgen POGO so tawag da lad satan, Public Order and Gambling Office. Ay, nako. Okay, anto la ray masyadon makilot, masyadon maples, masyadon naman, titawag to ya, may makutikot so imahinasyon nyo. Okay, nen karuman, or agew na Lunes man, angipalapag na privilege speech nen Councilor Dada Manawis Reyna Macalanda. Nilira ed satay panawagan to ed Sangguniang Panglungsod. Kuanta no mambabantay si Roger de la Cruz ed saman ditan ed Sangguniang Panglungsod Session Hall. Say proposed ordinance ya ipapalapag to et an ordinance mandating full transparency, accountability, and regular monitoring of all flood mitigation projects in Dagupan City manlapud 2016, 2020 to 2025 and thereafter, and directing the Committee on Infrastructure to take necessary action in coordination with the City Mayor's Office, City Engineering Office, and City Planning Office. In-submit to la tan ya proposed legislation, not in opposition, but in the spirit of good governance, shared responsibility, and service to our constituents. Kanyan atan ya inkuanton paimbestigaan. Ta amayamay, kuanto, so nababantayan tayo, kuanto, tan paulit-ulit ya narerengel tayo iraratay issues na korupsyon, katiwalyan ed saray flood control projects ed interon bansa. Pero kaiba la, ya ag ti la onarawi, kuanto, kaiba lad tan so siudad na Dagupan ed abitlan na problema. Manlapu lad 2017 ya anggad 2025, ya anggad saray ankaplesan aratan ya flood mitigation na projects ed siudad na Dagupan ya pinundoan na DPWH, wala la ray asumpal, wala la ray ongoing, tan wala ni ra may apundoan, pero ag ni nigapo. Say kuanto, atateng, agagi mi ra, "Kakayanin ko po magtrabaho sa abot ng aking makakaya." Lapud satan ya tawag to, simple labat, transparency, accountability, and oversight. Transparency, dapat alam ng tao saan napupunta ang pera. Accountability, dapat may managot kung may kapabayaan. Oversight, tungkulin natin na bantayan kung tama ang paggamit ng pondo. Aya ya proposed resolution tan ordinance, ta piano nasigurado ya aratay proyekto et agara ya napolyanan tan aga natatakewan so siudad tayon Dagupan tan saray ombaley ed panamegley na panagbayar day buis ya ditan so pangaalaan na pondo na saratan a proyekto. Diad sayan pankanawnawa, sa sumandaling ito, makakapanayam na po natin si Councilor Maria Librada Manawis Rina Macalanda. Good morning, Councilor Dada. Hello. Good morning po. Good morning po. Naririnig niyo po ako? Yes, medyo ayusin lang natin yung signal. Mahina yung dating. Okay, kumusta na po yung signal natin diyan, Ma'am Dada? Yes po, naririnig niyo po ako? Yes, go ahead, go ahead. Yes po, magandang, magandang umaga po sa inyo, Idol Orly po, at syempre po sa ating mga kababayang nakikinig po ngayong umaga. Magandang umaga po. Nagpapasalamat po ako dahil ako po ay binibigyan niyo ng pagkakataon po makapagpaliwanag patungkol po sa aking privilege speech nung nakaraang Lunes po. Yes, ano po yung ano natin dito, laman, buod ng inyong privilege speech? I understand mayroon kayong panawagan na mag-conduct ng investigation at mag-file ng kaso sa mga naiwanan na mga erring contractors, yung mga proyekto, substandard pa man diyan or pinabayaan na po. Opo. Ang speech ko po, ang privilege speech ko po ay tungkol po sa flood mitigation project dito sa Dagupan, funded po ng DPWH. Yes. Mula 2016 hanggang ngayon po, meron po kasing mga proyekto doon na natapos na, meron din yung mga ongoing, meron din po yung may pondo na hindi po nasisimulan. Gusto ko lamang pong malinaw sa lahat kung saan napupunta ang pera o yung pondo. Yes. Yun po. Mayroon ba tayong mga kilala, mayroon ba kayong nakitang mga proyekto na hindi po ito nasunod ang plan and specification? May substandard ba? May hindi ba natuloy? At sino po yung mga kontraktor na yan? Actually, ayoko pa pong mag-mention ng kung sino-sino yung mga exact. So, kaya nga po hinihiling ko na pagtuunan ng pansin ang Sangguniang Panlungsod, lalo na po yung Committee on Infrastructure na pinangunahan po ng aking pinsan na si Councilor Carlos, na i-monitor po natin at i-report po natin ang status ng flood project po ng ating syudad. Ito ay panawagan nyo bilang dapat malaman ng tao saan napupunta ang pera. Dapat may managot kung may kapabayaan at tungkulin na bantayan kung tama ang paggamit ng pondo. Ganun po ba? Transparency, accountability, and oversight. Acronym TAO. Correct po. Correct po. Correct po. Yes. Mayroon ba kayong mga kilalang konsehal, public official, or kamag-anak ng public official na sila po ang kumuha, ano, sila po ang kumuha ng project at gumawa ng project na yan? Ayoko pong magsalita ng patapos. Gusto ko po manggaling ito sa imbestigasyon na manggagaling sa Sangguniang Panlungsod. Kaya po ako po yung dumadaan sa tamang proseso. Yes. Opo, para po maging malinaw, gaya po ng sabi ko sa aking privilege speech, ako po ay naghain ng letter kay Vice Mayor Brian Cua at syempre sa ating Majority Floor Leader kay Mike Fernandez at syempre sa Chairman on Committee on Infrastructure. Doon po, hinihiling ko na maisama sa susunod na regular session ang aking proposed resolution at ordinance. Alam niyo po, hindi po ako dumiretso agad sa misa, wala po. Dumaan lang po talaga ako sa tamang proseso, considering na ako po ay minority. Yes, pero ang sinasabi ni Councilor Michael Fernandez sa paglahad nyo ng inyong privilege speech ay mayroon kayong violation sa internal rules and procedures. Hindi ko nga po matanto kung saan po siya nanggagaling. Dahil sa pagkakaalam ko po, sila nga po pag nagpo-propose sila ng resolution and ordinance, eh wala na ho silang dinadaanang proseso, basta-basta nila nang nila pinapasok sa agenda. Ako po, ang inyong lingkod po, ako po ay dumadaan at nagpapakita po ng courtesya sa majority floor leader po. Okay. So, itong panukala na ito, gusto nyo ay mabigyan ng agarang aksyon ang mga panukalang yan, Councilor? Opo, syempre po na sana pagtuunan ito ng pansin, lalong-lalo na po ang chairman at members po ng Committee on Infrastructure. Simple lamang po ang hiling ko, i-monitor at i-report ang status ng flood mitigation projects na dito sa ating syudad. Pangalawa po, ilabas sa publiko kung alin ang natapos, ongoing, o hindi po nasisimulan. Siyempre po, dapat siguraduhin natin na kung may pagkukulang po, eh dapat po agarang aksyon po. Kung titingnan niyo, kahanga-hanga po yung ginawa po ni Congressman Celeste. Ipinakita niya po kung gaano po kaganda yung kanyang flood mitigation project sa kanyang distrito. Sana ganun din po sa Dagupan. Yes, at kung sakaling may makitang mali o may violation, agad na ipa-file ang kaso sa pamamagitan po ng City Legal Officer, Attorney Valle. Pwede po, kasi nangyayari na po yan dahil kailan lang, meron pong ipinasang resolusyon si Councilor Dewey Tamayo patungkol po sa mga proyektong hindi po natapos o napabayaan ng mga kontratista. So, it's a good sign for me na kung kaya po nilang gawin yun, kaya din po nilang i-duplicate ito sa mga project at patungkol sa flood mitigation project. So, dito marami po tayong nakikitang mga proyekto sa flood mitigation project, ang lalaki po ng pondo. Pero despite of that, opo, ay binabaha po tayo. Ano po ang reaksyon nyo dito? Opo, yun nga po. Kaya nga po, interesado akong pag-aralan ng Sangguniang Panlungsod kung saan po tayo nagkamali o saan tayo, kumbaga, hanapan natin ng solusyon. So, sa inyo po, mayroon na ba kayong mga listahan? Mayroon na ba kayong nakita na mga substandard project so far na ginawa dito sa siyudad ng Dagupan? Meron po, hindi po maikakaila. Meron po, kaya hanggang ngayon ay binabaha pa tayo. Ang dali-dali pong kumuha ng access dahil meron po sa DPWH website yang mga listahan na yan. Kailangan lang po, eh, tutukan, i-monitor at hanapin kung ano po yung mga projects na iyon at kung na-implement ito ng maayos. Okay. Sinasabi po rito sa mga nagre-react sa atin through text message, may mga public officials, mga councilors na sila mismo ang may hawak sa mga projects na yan. Kung hindi po sila, distant, o yung mga relatives by consanguinity or by affinity, yun po ang, sila ang kumukuha ng mga projects dito mismo sa syudad, Councilor. May kilala ba kayong mga kasamahan ninyo na sila mismo ang kontratista? I cannot, ano po, ayoko po sanang magsalita ng patungkol sa ganyan dahil mabuti mo sa kanila mag- Yes, pero mayroon kayong alam Kilala naman po natin sila. Yes, meron po. Kilala naman po natin sila. Yes, kilala natin sila, kilala rin ninyo. Siguro, opo, isasubmit ninyo ang kanilang mga pangalan na dapat imbestigahan. Opo. Okay. So, thank you very much, Councilor. Unless may gusto pa kayong iparating sa ating mga listeners, sa ating mga kababayan. Alam mo, maraming naaawa sa iyo eh. Nakikita ko sa post sa social media, yung simpatiya nasa sayo, Councilor Dada. Opo, eh, ito nga po, may gusto ko na rin pong i-open up dito sa inyong, ano, istasyon. Dahil may lumalabas na rin pong mga reels sa social media na in-upload po mismo ni Mayor Belen. Opo, kung napanood niyo po yun, eh, pinapalabas po niya na masama ang aking ginagawa. Ang totoo po, kung babalikan po natin muli yung aking privilege speech, malinaw po. Wala po akong binabanggit o sinisiraan. Ang tinutukoy ko lamang po ay yung flood mitigation project na pinondohan ko ito mula nung 2016. Marami po tayong natapos, ongoing. Pero ang punto lang, ang punto ko lamang po sa aking privilege speech, na Hello, Councilor? Ayun. Naputol, ah. Tawagan mo nga. Marami pa tayo tatanong. Eh, ano eh, mayroon siyang nasabi, kaya doon natin uli ipupunto yung mga tanong natin. Para kopya. Ta piano ompaway no siopa ra ratay councilors iran na kontraktor met lamlamang. Ayun. Okay, naputol po tayo, Councilor. So, Sorry po. Yes. Ibig nyo sabihin, binabash kayo at ang mismong mayor pa ang nagbabash sa inyo? Opo, opo. So, nakakalungkot po. Instead na suportaan ka, ay binabanatan ka pa. Opo, eh, hindi naman ho ganun talaga yung punto ko, pero mukhang ako po yung napapasama. Oh, sinasabi nila, Councilor Dada, na ikaw daw ay sagabal. Ikaw daw ay managderal. Ikaw naninira sa administrasyon. Alam niyo po, hindi lang naman, hindi po nagtrabaho diyan para kumuna lang. Gaya po, nung sa session po, every time po may maganda silang ipinapasa, ako po yung sumusuporta. Mismo. Oo, hindi ho puro ako kontra diyan. Tinipunan ko rin din, kagaya po, kamakailan lang po, di ba, nakamit ng Dagupan yung CSC Maturity Level Award, yung sa HR. Yun. Kino-congratulate ko po si Mayor Belen Fernandez doon dahil sa transparency sa HR system ng lungsod. Oh, kinilala din po natin yung PNP Dagupan sa pamumuno po ng ating bagong chief, si Sir Calub. Opo, sa leadership din po ni Mayor Belen Fernandez po, good job po yun. So, hindi ho po ko puro puna. Yes. Ginagawa ko lang po yung aking trabaho. Okay, matanong natin, Councilor Dada, kasi parating na naman yung mga, ang La Niña, parating pa yung mga may binabantayan pang bagyo. Magkano ba ang inappropriate ng Sangguniang Panlungsod sa calamity fund? Doon po sa pinasa naming state of calamity, wala pong naka-state na amount. Opo. Pero 5% po, di ba, ang calamity fund? Yes po. O, so kung one, Pero kung dapat supposedly naka-state po kasi specific dapat. Pero doon po hindi po naka-state. Kung 1 billion po, kung 1 billion po ang pondo ng syudad, 5% of that is 50 million, di po ba? Opo. So, yun ang lumabas na calamity fund. Opo, pero yun pong 50 million, dapat gagamitin po yun within 1 year po. Hindi po siya minsanang labas. Okay. Opo. Pero marami po naman nagtatanong, nasaan na yung calamity fund ng siyudad ng Dagupan? Dahil up to now, parang marami pang hindi nakakatanggap ng relief. Opo. Eh, yun nga po eh, hanggang ngayon naka-pending pa rin aking sulat, yung request ko para malaman sana kung saan napunta yung calamity fund. Ay, sige po, magpa-follow up ulit ako kay Mayor, baka sakaling nagawa na nila yung kanilang report at maibalik na sa Sangguniang Panlungsod. Siguro, gumawa rin sila ng kanilang report, binigay yan sa COA, ano po? Opo, opo. O, diyan po natin siguro matutumbok na. Kasi ang alam kong binigay na relief galing sa DSWD, pero ang galing sa syudad, wala pa po. Opo. Okay. So, ituloy niyo po yung sinasabi niyo kanina, mga panawagan natin sa mga kapwa Dagupeño po natin. Opo. Ito po, alam niyo po, ang hiling ko lang po ay sana po mabigyan po ako ng pagkakataon po makapagtrabaho ng maayos. Sana po makapag-move on na tayo dahil hanggang ngayon, yung siraan at personalan pa rin ang nangyayari sa siyudad ng Dagupan. Alam niyo, Sir Orly, wala po akong makinarya. Wala po akong staff. Wala rin po akong consultants. Alam niyo po kung ano pong meron lang po ako, eh, yung tiwala at malasakit sa Dagupan. Ang laban po ay laban po sa baha, laban sa kapabayaan, laban sa kawalan ng transparency. Kaya po, ito nga po eh, ipinagdarasal ko po araw-araw ang sitwasyon ng Dagupan. Kaya po, Idol Orly, ipagpatuloy po natin ang malasakit at pagmamahal po sa ating lungsod. Hindi pwedeng tumabi ka na lang. Tayo magmatcha. Hindi pwedeng tumabi ka na lang. Ay, hindi po. Hindi po ako tatabi, hindi po ako mananahimik. Trabaho lang, walang personalan. Okay. Ayun. So, thank you very much, Councilor Dada, sa Maraming salamat. Salamat po, Idol Orly. Yes. Ipagpatuloy mo po ang laban. Thank you po. Okay. Si Councilor Dada Manawis Rina Makalanda. Nitan ka. Preparado lan mangiter na sararatay ebidensya. Nilirad sararatay substandard or ghost projects or itawag tayod saraya. Marakep ya. At least, walay onaalagey, walay masibeg ya onaalagey ya ontan. Nikuikuestionan to tan ay so calamity fund. Kulanto di calamity fund? Kalawit pan? Sinmabin kadapadapan? No mambilang 1 billion so budget na siudad na Dagupan, 5% is 50 million. Nakarto tan ey. Nanggastosan dad satan ey. Akawat ki la na relief nanlapud siudad, or saray naawat yon relief et nanlalapud DSWD, Department of Selection and Wrong Distribution, or itagalog natin, Departamento ng Swapang at Walang Dangal. Hindi, yun po ay parang ano na yun eh. Kasi ito nangyayari dito sa DPWH, marami ng meaning. Departamento ng Perang Walang Hanggan, Departamento ng Pera, puro walang hiya. Dito, pare, walang anes, yun. Eh, marakep ya ta timely, timely panawagan nen Councilor Dada, ya singa atan met lanti so panawagan nen Presidente Bongbong Marcos, ya isumbong mo sa Pangulo irarayay nagagawa natan ira ya maanomalya ran proyekto. Natan ontan to met so gabay nen Councilor Dada nilira ed satan met, ta antayo, walay resolution met ya impasa nen Councilor Anagasang Joey Nito Tamayo, ya itdan na pankanawnawa so City Legal Officer, Attorney Aurora Valle, ya mangisampa na kaso laban ed saratay kontratista ya pinolyanan da la, tinainanan da la iraratay proyekto da dia ed siudad tayon Dagupan. Et kuanto, aya la so marakep konon sinyales ya say Dagupan ya imbistigaan tan paebaten, kasoan iraratay abusado tan pabaya ed abitla ran kontrata. Amay kuan ko lanti, tetepeten ko, walay antayo ya sararatan a proyekto et say angiawardan dad sararatan a kontrata et saray mismo met lamlamang ya konsehales, pero los binos, konsehales ya kontraktor met lamlamang iraratan, conflict of interest itan, atateng agagi mi ra. Duga tan, imbistigaan tayo. No talagan samay kuarta tayo, amay kuarta tayo, atipondo na satan a proyekto et agamit ed dugan pamaakaran. Kanyan say kekerewen nen Councilor Dada, simple labat, kuanto, say kekerewen to, acronym, TAO. TAO. T, transparency. Dapat alam ng tao saan napupunta ang pera. Dapat antaen tayo no lalaen da raratay buis tayo, atateng agagi mi ra. Accountability. Dapat walay may managot kung may kapabayaan. Dapat wala so onebat ed sararatan, atateng agagi mi ra. Oversight. Tungkulin natin na bantayan kung tama ang paggamit ng pondo. Walad sikatayo tan, kanepegan tayo tan, ha? Ya bantayan iraratan yo kasi, aratan ya kuarta, this is where your taxes go, or this is where your taxes being wasted, or farm to pocket roads, farm to mansion roads, so iner kaman la tan yo nanuusaran dad sararatan ya abitlan kuarta panamegley na sararatan ya proyekto. Kanayon man, kapinsan man, kumari man, kumpari man na sararatan ya abit la ran konsehales o opisyal na baley. By consanguinity, fourth degree by affinity, wadtan la ratan. Imbistigaan. Ta wala ray dami-dami met ditan, eh. Ang dami-dami nga nila, eh. 12 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni ray pakabat manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinakaaabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a Commitment to Responsible Gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Usec Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, mga kawani ng PCSO tulad ni Miss Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serielles ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaiba nga naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Extra magic, wag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Stone and mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay, magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak isu nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco. Pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau-Liniment. Mabisa ang Pau-Liniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pau-Liniment, mag-Pau-Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Time, it is now 7:19. Oras hatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. That time check was brought to you by Cherifer. Tangkad sagad. That time check was brought to you by Eternal Crematory Dagupan. Eternal Crematory offers an affordable and convenient way to honor your loved ones. With our modern cremation and columbarium facilities, we follow strict sanitary protocols to ensure the highest standards of care. For more information, visit Eternal Crematory, located inside Eternal Gardens Dagupan, AB Fernandez Avenue West, Dagupan City. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning, wala tilay 19 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Kaiba yo ni siansia so amigo yo, your one and Orly. Say kabusol na saray trolls. Matatakew ed gobyerno tan diad sosyedad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Okay, walay in-chat ed sikatayo nen Noel Mejia, ta ibabaga ton project kono ditan ed Bonuan Binloc ya seawall et atebag odino nan-collapse. O, atan et inebatan met la na DPWH Regional Office ya si Director Tan. Ditan ed San Fernando, La Union, ya atan kono lapud samay force majeure. Adalan na samay Typhoon na Christine itan, et diman akusukos, lapud samay scouring of waters, akusukos so abitlan na proyekto, ya atan et inggawaan da, kuanda, na balloon design. Kanyan aliwa labat la ya boulders, saramay bato, aliwa labat lan gabion, aliwa labat lan konting bato, konting simento ay rebulto. Andi, kargaan da la kono na sararamay steel pile itan, ta piano ag la kusukusen. Base ed samay ginawa ya press conference, ta nampa-press conference so regional director na Region 1, ditan ed San Fernando, La Union, nen Agosto 27 ya agawa. Say impalapag nen Regional Director Ronel Tan, impasiguro tod publiko ya anggapo so ghost projects or flood control projects dia ed intiron Ilocos Region ya nasasakopan to nia. Gabay ton ibaga, anggapo raratan so ghost projects ya flood control projects. Paliwawa to ni ya sararatan ya project design et iya-upgrade la natan. I-upgrade la kono ta piano aya et matibay ya nakinan to la ratay course of nature. Say kuanto diay, to withstand changing weather conditions while damaged flood control structures caused by calamities are being repaired by contractors. Araya kono ya proyekto ya dinalan na sararatan ya kalamidad, ay babagar lanti force majeure, et aya et ire-repairen la, kuanto, na saray contractors. Impalapag to ni ya sararatay road upgrading projects et ag to labat kono nabinipisyoan iray estudiante tan saray communities et bangbalet makatulong ya na-mitigate so flooding, especially Dagupan City, ya already sits below sea level, making it necessary to build higher and more resilient roads, kuan na abitlan DPWH Regional Director. Araya konon initiatives reflects DPWH region's commitment to deliver safer, disaster resilient and sustainable infrastructure for the people of Northern Luzon. Ang tanong nga natin, Director Tan, nakatulong ba itong mga infrastructure nito, particularly yung pag-upgrade or pagtaas ng kalsada? Nakatulong ba ito sa mamamayan? Nakatulong ba ito sa mga negosyante, sa mga residentes dito sa syudad? Sinasabi mo rito, eh, ang pag-upgrade daw ng mga projects ay hindi lang ito nagbibigay ng mga benepisyo sa estudyante at community. Ayun nga, sa community nga, aburido na nga sila, eh. Kami nga, araw-araw, paggising mo ng umaga, baha na sa lugar namin. Paggising mo, paggising ng mga taga nandyan sa D.O.R. Village, mga rich and famous, baha na sa lugar nila. Sampay mga bahain, Mayumbo, amin. Eh, kung nasaan yung mataas na kalsada, doon po yung baha. Hindi po ata alam nitong ni Direktor Tan, ah. Pasyal ka nga rito, Direktor. Punta ka nga dito sa may Saint Therese Road. Punta ka nga sa D.O.R. Village. Ayan, sa Saint Therese Road. Hanggang ngayon, ni delap lamet manaya, atagey la lamet, high tide la lamet natan. Manakis la lamet irad tan so residentes itan ed Saint Therese Road, Rizal Extension. Ya ag la oneepas so danum. O, Direktor Tan, dapat pumasyal ka naman dito. Tingnan mo, mag-conduct ka ng ocular inspection kung nakatulong nga ba itong mga upgrading or road elevation projects dito sa siyudad ng Dagupan. Si Mang Piping Bernal, wadya, dia manaayam ed Bidbox Hotel. Nanrenta na say kuarto to dia, 45 days. Akin, aga makasempet dimad abung tod Pugo, ta underwater. Kiney, sakey bulan kayo dia, eh, kuankod. Eta say danum ed loob na abung ko, anggad paguko, kuanto. Tatagey a too si Mang Piping Bernal. Ni wadya, katongtong ko labat karuman. Ya, kuanko, akin ey, kuanko, sakey bulan so inala yon kontrata dia, ya dia kayo manayam. Ta amay abung ko diman ed Pugo, underwater, kuanto, you see? Katongtong ko met karuman, si former Vice Mayor Pepe Siapno. Say kuanto, nen saman, walay ilog ditan, dia ed Malewed. Wala ni may istorya ton ulo ingen. Ditan ed Malewed, kuanto, manlapu ra ramay kakanayon mi, ditan ed Pugaro, kuanto, ta walay dalin da ditan ed Pugaro. Kakanayon da ra di Nana Munang Siapno, ta kabkabatan ko met iraratan ditan, sikara di Nana Munang. From Pugaro to Malewed, kuanda, say luluganan mi nen saman baloto, kuanda. Walad tan so ilog ya dadalanan mi. Karuman labat, katongtong ko si Mang, si Ken, former Vice Mayor Pepe Siapno. Ata so pantotongtongan mi, aya so nagagawan delap ed siudad na Dagupan. Nanengneng mo, kuanto, nen saman, say baloto ondalan diman ed taytay ed Pugo, ya ompaway ka dia ed Zamora, kuanto, ya anggaman to, wala kami Pugaro, kuanto, akabaloto kami. Motorboat. Eh, natan, anggapo la. Anggapo la ra man nadalanan mi ran ilog, kuanto. O, you see? Imagine yo tan ey. Ditan ed Malewed, walay creek ditan. Maawang tan nen saman. Panlalangoy-langoyan da natan, nakar to la tan ya danum, creek ey, o ilog ey. Atabon-tabonan la. Mayamay la rin ampapaalagey na abung diad pandel na ilog. Kanyan anggapo lay ilog, atabon-tabonan la, atateng, agagi mi. Insan to ni imbaga, anggapoy batik ay danum, ta tinatabonan da amin ya katanggalan, kuanto met. Ditan komon so batik ay danum, kuanto, niman. Nambakplo so danum, linmad kaabungan. Pikay taon to la nen former Vice Mayor Pepe Siapno, 89 to met la mo or 88. Ta si Mang Piping Bernal, 95 years old la. Abayag la ra Dagupan iraratan, anta day istorya ed Dagupan. Palere ka tan ey, wa. Minsan ibabaga da ya akatulong. Akatulong ed saray motorista lagi. Pero diad saray residentes tan negosyante, mangkuranges. Say BIR la mismo so mangibabagan baleg so lugi na saray estudyante, na saray negosyante ed siudad na Dagupan, kanyan linmeksab so koleksyon da lapud sararaya ya road elevation projects. Oh, pero amay in-forward mo dia, Noel Mejia, inebatan da la tan. Inebatan la nen Engineer Ronel Tan ya say kuanto, re-refill-en la na samay kontraktor so abitlan proyekto. Inuman da lay design. Ta amal nanti kono force majeure. Nengnengen tayo lamet naani no duga iraratan ya design. Anengneng yo, ha? Antoy kinatan? Si Abante, si Congressman Abante, ibabaga ra lan hindi ka naman nanalo sa eleksyon, paano ka naging congressman, kuanda, sikato. Si Congressman Abante, grabe, banat tod kinen Mayor Benji Magalong, ya mangi-expose na sararayan anomalya ya nagagawa ed departamento ng puro walang hiya o departamento ng perang walang hanggan, DPWH, atateng, agagi mi ra. Ay, ipapalapag to tan. Oh, by the way, walay reaksyon dia ay nen Kuya Emmanuel Corrales, ditan ed Daly City, California, USA. Mamomonitor. Say kuanto, DPWH, dami pera, walang hirap. Oh, DPWH, daming pera, walang hirap. Naknaksel so, nanaekal so iliw mi ya walad biek taew, kuya, no manderengel mi, narerengel mi so Orly in the Morning. Say kabusol na matatakew ed gobierno, pakaasolay aral, aliwan panderal. Bakit, balet inaroy mananisia ed katuaan? Kumusta la, kuanto, ed saray kabiangan na saray kabaleyan to ditan ed Nagilayan, Binmaley, tan saray kaiba to ed Professional Eagles. Waman la ed Amerika, si Emmanuel Corrales, si Kuya Noli. Ompawil tayo. Antoy ibabaga nen Congressman Abante, banatan to si Mayor Benji Magalong. Ibagam no siopa ra ratay involved iran congressman, kuan. Nen karuman, babantayan ko may hearing na dia ed Kongreso, nansalita si Congressman Toby Tiangco. Akin a no patawag ti la dia si Mayor Benji Magalong, ta sikato so mangiter la na kangaranan na saray kontratista tan saray kongresista ya involved ed saray maanomalya ran proyekto, flood control projects, tan arum ni ran klasin projects ya akalad sararatan kakabaleg ya kontrata. Siyempre, kontratista, kongresista, nagmaliw ya kontrasista. Oh, kongresista. Panmix mo lamang, ta amay congressman, kontratista mo lan lamang. Amay kontratista, naging congressman. Nako, anto imbaga nen Toby Tiangco, tawagen ti la dia ed Kongreso, ed hearing tayo si Mayor Magalong, ta ipalapag to lan amin no siopa ra ratan ya congressman so involved ed sararayan maanomalya ran projects. Amay chairman committee, tuloy ko ngaran to man ya congressman et reluctant, agto ken eh. Ya gabay ya imbitaan, wala ni ray dapat tayo kasin pantongtongan. Si Abante, ta sikatoy mansasalita, inmatras. Abante, atras balet so balikas to. Marami nakikialam, marami pa tayong dapat pag-usapan. Saka na lang natin imbitahan yan si Mayor Magalong. Say gabay nen Toby Tiangco, Congressman Tiangco, natan la. Natan la, ta wadtan ti la lamang, iimbestigaan ti la lamang ya so maanomalyan proyekto. Tawagen ti la si Mayor Magalong, ta dakel so anta to, wala ray kabat to ran kontratista tan sararatay congressman ya involved ed sararatay projects. Agda gabay ya tawagen ya onla diman ed Kongreso ya mansalita. Imagine yo tan, ho, antakot ira, ta ibulgar, bitlaen nen Mayor Benji Magalong no siopa ra ratan ya congressman so na-involve ed sararayay onyara ya maanomalya ran proyekto. Ya atan et pialagar met nen Christy Santiago, ya nakabatan ira ratan, kara di Delfin Calma, Roger de la Cruz. Gabay dan nakabatan itan di Master Sarlo Gonzales, Carlito Bandong, si Engineer Oji Cornel Bentinilla, si Noel Lomboy. Happy, happy birthday manaya. Happy birthday ed kinen paring Noel Lomboy. Nabuas. Ha? Man-double six ka la. Man-double six ka la, wa. Happy, happy birthday ed kinen paring Noel Lomboy. Ditan ed Bued, Calasiao. Sikara di Bads Vidal, araraya so manaalagar na sararatay kangaranan na sararatan a kongresista tan kontratistan involved ed saratay maanomalyan projects ya gabay dan ipaway itan, expose la nen Mayor Magalong. Si Mayor Magalong, say kuanto, "Imbitahan niyo ako, naghihintay ako, tawagin niyo ako diyan sa Kongreso, magsasalita ako," kuanto. Nen impalapag nen Congressman Toby Tiangco, ta babantayan ko karuman may hearing da ed panamegley na social media, "Tawagin na natin dito si Mayor Magalong." Hesitant, reluctant iraraman so kaiba to, agda gabay. Andi ni, aliwa nin natan ta dakel ni ray pantotongtongan tayo. Ay, natan la, ta piano anta tayo no siopa ra ratay congressman, kuanto, ya tutukoyen to, ya involved, ya dakdakel so proyekto, tan dakel so pondon nala to, ya involved ed sararatan ya projects. Agda gabay, atatoy gagimiran tawagen. Tawagen tayo lamlamang, pero aliwa nin natan, kuan. Antakot da lamlamang ya nabulgar so kangaranan da ditan. Ta si Mayor Magalong et alagaren to labat la eh. Kailangan to tan ya onla diman ed Kongreso. Aman so anta ton talagan proper venue ya pangipalapagan to na saratay kangaranan na saray kongresista tan kontratista. ya nangkamal na milyon-milyon ya kuarta, ya sikara et adelap ira na kuarta, adelap tayo balet na danum. Departamento ng puro walang hiya, departamento ng perang walang hanggan. Say ibabaga met nen attorney si Bardagul. Si Attorney Bardagul, tulay gintoyay ngaran to. Kayong mga kontraktor, kayo ang mga least guilty, kailangan mag-state witness na kayo, kuanto. Ha? In-advisean to ni ra. In-advisean to ni ra, "Yung mga ari-arian ninyo, itago nyo na. Yung mga kayamanan ninyo, itago nyo na bago pa ito ma-freeze or ma-confiscate yan, mga yan." Kanyan nen nirid da amoy Discaya et ni anggapo met la ra may amay-amay a luganan to ran ken, imported. Say importante diman, amay payong. Amay payong. Mabli may payong. Pigara man, onabot ed 40 million, iman a payong. Sinaliw to labat imay luganan, ya mankantidad na milyon-milyon, lapu labat ed samay payong. "Kaya ko binili ito dahil nga sa payong, eh," kanto, "nandito yung payong," kanto, "mahal itong payong," nitan ka. Impalastog toy kayamanan to, impalalbong to so sarili to. Impaway toy ebidensya kontra ed sikato nia. Pero atan, no natawag do la, no natawag la komon, tawagen da la komon si Mayor Magalong, ta piano once and for all et nasumpal la tan ya imbestigasyon. Et ipaway to la so kangaranan na saratay kongresista kontratista. Ag da gabay diman ed Kongreso, ontakot met ira lamlamang. Aramay malalabir iran congressman, wala si Abante. Anggad si Richard Gomez. Babanatan met la na saray ken ta, ay, nako. O, say kuanen John Makaalay, daldal nang daldal ang mga kongresista, kaya takot silang imbitaan si Mayor Magalong, ayaw nilang mabulgar ang katotohanan. Kuanto, o, nitan. Ag da gabay, atati, agagi mi ra, ya ompaway so katuaan. Kanyan alagaren met itan nen Manong Ben Jovellanos, si Mister Ben Joby. Ta abayag la tan ya kalakaran, kuanto, ya nagagawgawa, intakken ko la, inmasiken ko la. Kuanto, atati, agagi mi ra. Ay, parengel ko na ani, ah. Parengel ko na ani may porsyon ya pansasalita nen Congressman Tiangco, Toby Tiangco, ed Kongreso ya panatawag to la ed kinen Mayor Magalong, onatras ira ramay kakaiba to ya congressman. Aya so balibali, ta piano ompaway la ra ratan, atati, agagi mi ray katuaan. O, ayan. Mamaya, i-ready mo na yan, Ka Edwin, ha? Mang Richard. O, hindi, sasabunutan kita. Okay, arayay viewers tayo. Pasensya kini, ha. Tani, na-overtaken tayod saratay issue, ah. Amay-amay, awa. Mansamit tayod saratay issue. Congratulations manaya ed kinen Vice Mayor Edgar Maminta ditan ed Binmaley. Ya sikato so naitdan na say award diman ed Okada Hotel, Asian Excellence for Public Service. Aya, kuanto nen Edgar Maminta, si Vice Mayor, say kuanto, aya ya kagalangan, kagalangan nia na say Binmaley, aliwan si Maminta, kuanto. Kanyan Binmaley, gali la, taktak mo, Maminta. Municipal Vice Mayor, ASEAN Excellence for Public Service. Good morning ed kinen Doktor Vicente Bernardo, tan siyempre, kinen Sir Albert Balingit, tan si Doktor Wendy Bernardo. Madam Rich Barroso. 47 minuto o 42 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Mangibasa tayoy pigaran kangaranan ya nanchat, aramay arum, pasinsia ki la. Carlito Bandong, Roberto Nimer, aramay atabunan, pasinsia ki la. Rosalina Aquino, Alex de Vera, John Van LG, si Roland Paul, kinabuasan kami manderengel. Salamat ed panangidayew mo ed baley min Calasiao. Okay. Talagan kini, let us give credit to where credit is due, ya tatawagen tayo. Ta amayamay, there is no dull moment ditan ed baley na Calasiao, ne? Amayamay activities ya gagawaen to la lamet. Wala lamet so nagawa. Kuanto dia ay nen Mayor Patrick Agustin Caramat, "Gali la, kakaaro, available na ang tickets para sa MPBL basketball na gaganapin sa September 8, 2025 sa Calasiao Sports Complex. Mabibili ito sa munisipyo ng Calasiao at sa Robinson's Place, Pangasinan. All ticket proceeds will be used for accommodation of MPBL coordinators and visiting teams." Araya, MPBL. Turarayay manlaban. Mayamay ira dia so manggalaw, Pasig City MCW Sports versus, aha, Ilagan Isabela. Tuya. Star Horse Basilan versus Sikat. Cebu Greats versus Pangasinan Heatwaves. And, okay, hosted by Municipality o LGU of Calasiao. Gawaen ditan no Septembre 8 ditan ed Sports Complex ditan ed Calasiao. Agko labat na-enlarge ya ay Province of Pangasinan and Municipality of Calasiao. Sponsor dia, tatay gagimira, MPBL. Tuya, Manny Pacquiao Basketball League, MPBL. Oh, so, mayamay ya activities ya gagawaen dad tan ed baley na Calasiao. Lautlad saray activities, leadership training ed saray ogogaw ya araratan ya future leader na ani ed abitlan baley. Legan ya gagawaen so leadership training ditan. Amayamay balet ya kalanguran ya naeerel ed droga diad siudad tayon Dagupan. How ironic, atateng, agagi mi ra. Ayan si Roland Paul, misasalamat ta kinabuasan ya manderengel sayan programa tayo ed panangidayew tayo kunod baley na Calasiao. Idadayew tayo raratan ya programa tan proyekton nipapakurang nen Mayor Patak parad aligwas tan arangkada na Calasiao. Si Rene Villamil, kuanto, "Kumusta na yung nawawalang sabongero? Hindi po mahanap dahil nga nawawala." Marlon Rosal, si Ron Tandok, Juliana Padilla, si amigo Rene Velasquez, say kuanto, say puso kono et pusoy opis. Pusoy opis, kuanto, manliket, makakalek si Wilma Cabico Velasquez. Pero siga tawag da la satan, public office, ano? Public Order and Gambling Office, kanto. Pusoy Office, kuanda met. Jima Sibayan na Busto, Kagawad, Kagawad Manuel Oler Labsan Junior, si Kagawad Mike Labsan ditan ed Barangay Anonang. Oh, ni amay amigo ta, kaso anda la. Kaso anda la, aside ed administratibo ya kaso, kaso anda ni kriminal. Nako, good morning ed kinen agriculturist. Hugo Paraan ditan ed San Fabian. Say kuanen George Yambao, "May POGO na pala sa puso." Yes. Ha? Public Order and Gambling Office, POGO. Ay, nako, nang-create kayo na ngaran. Tawag yoy Ernesto Musada, ta sakey met itan ya mipuntos. Anggano tapat labat o man-round labat ditan. Si Engineer OG Cornel Ventenilla, say kuanto, "Good work, Consi Dada." Ma'am Jinky Alagadan, si Lovely Mercurio, tan si Manong Paul. Ari kabiangan na Knight of Columbus, si Romy Maniklang Sabala. Say kuanen Madam Tana Minsias, "Rina tan ay, anggano bukbukor to, ag tayo napatumbatan, tan ag tayo napepetan. Pag nasa tama ka, kahit mag-isa ka, mananalo ka. Singa tan David tan Goliath ya laban," kuanen Madam Tana Minsias. Suporta to ed kinen Councilor Dada. Estrella Carmelo, Bona, o Kagawad Bona Mendoza. Celestina Kalimlim. Rodolfo Fernandez, say kuanto, "Condolence to Ludovico Dingbasa, former barangay kagawad of Bulusan." Kagawa, Rodi? Say kuanen Oliver Kenneth, "Hindi ba pwedeng sabihin mo na? Baka naman may change order sa ongoing projects. Check project duration first," kuanto met. Servando Palma, si JJ Gamboa. Sabi rito, "Go, go, go, Konsehal Dada, tama ang ginagawa mo," kuanto. Sige. Lynn Coronel, tan si paring Daniel Coronel, si retired colonel. Si Ros Doria, Pat Molinaong, Lita Santos. Si Marilyn Almasan Villamil, si Melba Cloris Serna, Ray Martin Espinosa, Emma Alipio, si former Councilor Doktora Malu Fernandez, tuloy-tuloy so serbisyo, libre bagot. Ang Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Say kuanen GML, Glenn Muñoz Lopez, "Good morning, Idol. Please, ag yo met la ibabagan malet ta malukak la," kuanto. Adiskaril. Renato Jovellanos, Kagawad Ray Calderon, hakot lamet, Kagawad, na saratay basura. Ana Pidlawan, Victor Castro, Ariel Bandong, si Manong Binjubi, no anggapo manayay korupsyon ed flood control, anggapoy delap since 1975, kuanto, ninyutan. Si Maxi Soles, Flor Bautista, si Jongjong Lopez, no anggapo labat so trabaho, Idol, anggano manvolunteer ak ya staff na Councilor Dada, free service, kuanto, okay? Amigo Gary Dalisay, si Jolens Antipolo, aratay toda kono ditan ed Poblacion Oeste ya manderengel sayan programa tayo. Kaskasian ira ratan, agaylay karakel na tricycle ditan, manggegewgewan ira ed pasahero. Si Juanito, si Rami, Cesar Patani, Leo Rosario, Dio Valdez, Marites, tan si John Sabala Silang ditan ed Winnipeg, Canada, tan siyempre si Brian Tal Placido. And happy, happy birthday ed kinen Yuri Soriano. Wadya ni pakabat, malalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya. Tara na! Dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Yan si Rubio Castro, nakatira sa Manat, Binmaley, Pangasinan. Ang edad ko po, 57, tricycle driver ang hanapbuhay ko. Nung napa-check up ako kay Doktor Glenn Soriano, nalaman nila na may diabetic ako. Ano, kasi po, yung nararamdaman ko parang iba na yung direksyon na parang di ko alam kung nahihilo ako, ano, kaya tumigil na akong pagka-tricycle. Yung una, 164 yung blood sugar ko. After 2 weeks, nung nag-take ako ng Ecarma, naging 100 na lang po. Kasi nung umiinom ako ng Ecarma, marami akong, ano, pagbabagong nararamdaman. Saka yung mga ganun, mga nararamdaman ko, nawala lahat. Gaya ng parang nanghihina, yun, nung nag-inom ako ng Ecarma, yun, marami pagbabago sa buhay ko, saka yung sa sarili kong kalusugan. Sa ngayon, di na ako nanghihina, bumabalik yung lakas ko. Sa ngayon, ginagamot ko ang sarili ko sa tulong ng Ecarma. Ako po'y magpasalamat sa Ecarma at ang mga kasama ko diyan. Subukan natin ang Ecarma, gamutin natin sa sarili natin. Mga nakikinig po, subukan natin ang Ecarma para masubukan ang benepisyo nito. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Extra magic, wag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmo extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. DWIZ. Orly in the Morning. 4 minutos antes siya man alas 8 ed kabuasan, say kuanen Kagawad Mirna Esteves, serbisyong mabilis. Aratan, Councilor Dada, wadya kami nakasuporta ed sikayo, Councilor Dada, kuanto. Si Albert and si Marisa Carino, Henry Manipod, si Joy Soriano, babatin toy Yuri Soriano na happy birthday. Panawagan nen vlogger Diin Kinji, Amay paayos komon tay dalan ed Riles, Bantayan, paonlad baley na San Fabian, ankakabaleg lay abut ed dalan. Ag ti la komon alagaren ya walay nadisgrasya, ta aya dalanan na say Luluganan tan Karaklan, kuanen DN Kinji. I-vlog mo la, i-post mo la ed vlog mo, DN Kinji. Si Boots Oka, good morning. Tan lulugayen da met si ABC President tan Governor na Eagles, Anton Abalos, ABC President na Labrador, Pangasinan. Manlalapud kinen Vice Gov Ed Tello, Eagles Club in LR 24. Amin ya saray kuya. No diad Eagles kuya, no diad Mason kuyang. Si Rene Cruz ditan ed Urbiztondo, Pangasinan. By the way, nabuas ti la siguro na iparengel may interview tayo ed kinen former Mayor Martin Sison na Urbiztondo, Pangasinan, ya sikato so ontatagam ya kandidato ed League of Councilors, Municipal Councilors, dia ed luyag tayon Pangasinan. Aray ka-team nen Martin Sison the Second, ontatagam ya presidente na PCL, Philippine Councilors League, diad luyag tayon Pangasinan, say Team Sekder. Team Sekder Pangasinan, ang galing, Urbiztondo Martin Sison the Second, President, si Jad Rosales, Attorney Anafil Cruz, Vice President, si Jad Alaminos, si John Pontelera, Secretary General, si Tit Perez Nagyat, Treasurer, ditan ed Urdaneta City, si Aning Alipio, PRO, si Jamil Sison, Auditor, ditan ed Villasis, si Aning dinan ed Binmaley, si Vincent Arenas, Business Manager, ditan met ed Malasiqui, Councilor ira raya. Saray Board of Directors, Ronald Katabay na Bani, Attorney Gab Macaraeb na Lingayen, Monica Ramos na Basista, Carmina Resuello na San Carlos City, Rolly Abalos na Mangaldan, Nika Ching ditan ed Manaoag, William Aradanas na Binalonan, tan si Michael D na Tayug. Araya so Team Sekder Pangasinan ya dadaoloan nen Martin Sison the Second bilang presidente tan tagam ed PCL. Unity and Service. Amay-amay ni, walay Team Sekder five-point agenda, transparency, seminars and trainings, sports and development, social and environment. Okay. Nabuas ti la ra ya iparungtal iran issues. Dakdakel ni, tabunan tayo na saray issues, pinabli mi ran dumerengel, aray wadtan ira ya mambabantay ed Facebook Live, tan manderengel ed saray radyo da, saray luganan da, oy la komon ya masiglat, masayaksak so agew yo. Onahabol si Merlin Jimeno. Kantabay kod technical side si Richard Olanday, pangidaolo met nen Chief Tech Edwin Inong. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey. Talaranan yo la so programa na Karambola. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Tandaan, say amigo yo, your one and Orly in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the Morning. DWIZ. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first